Ay, di po. Why na record? Record ako po. Why kayo napindot ang ano ni? Ay, liwat naman ko. Sige, sige. So, seismic analysis and seismic weight based on NSCP 2015 Section 208. So, ari. Tapos mo, makuan ang iyang diaphragm flexibility, complex revolves are rigid, dili man kita balik sa natural forces analysis procedure. So, sa pag-design naton, pag-analysis procedure naton, mayara kita linear kag non-linear. So, whereas sa linear mayara kita static analysis kag dynamic analysis. The same man sa imo non-linear mayara kita static kag dynamic. Under sa static, amo na may pinaka simplest type of simulation. So, whereas sa dynamic naman, may di more complex. Kinanglan naton sa dynamic input. So, kung kinanglan naton sa dynamic input, kinanglan naton sa mga help sa aton nga computer apps or computer, like mga staad, ETABS, mga muna. Static naman sa linear, more complex with. Gina-consider mo na ang non-linearity sa imong structure. Okay? However, sa dynamic, even more complex. Kaya gina-consider mo na ang non-linearity plus kagang dynamic forces ka mga characteristics sa aton yung mga structure. So, para sa inyo, since diri para sa undergraduate, diri kita ma-focus sa static analysis. Whereas may sa simplest type of simulation niya, pwede naton ma-himay o magamit mangitan lang sa mga formulas. Okay. Okay lang. Next. Sa pag-seismic analysis naton sa buildings, mayroon kita static analysis kag dynamic analysis. Whereas para sa static analysis, mayroon kita linear kag non-linear. Which is sa linear, under sa linear, mayroon kita equivalent static method or lateral force method. So non-linear naman, mayroon kita tinatawag nga pushover method. Under naman sa dynamic analysis, mayroon kita linear kag ari ang ilang mga method. Under sa linear, mayroon kita ginatawag nga response spectrum method kag linear time history method. Under sa non-linear naman, sorry, need na niya sa mga different yung mga computer technologies na ari sila. Kaya gina-consider na ni ang different o ang dynamic approach sa imo nga building kaya gina-consider pa yung linear. So, based sa apat niya ni, diin kita makuan. So, diri lang. Sa equivalent static method or lateral force method, so, hindi na ito magamit ni sa inyo. Ang muna yung pinakahapos na lateral force method or equivalent static method. Next. Dito lang kita ma-focus. Next. Para naman sa pagkuha sa effective seismic weight, W, or values ng W naton, o muna ginapamangkot ninyo ligad, kung paano makuha ang force niya, or ang overall total weight, or W. So, the seismic dead load, W, is the total dead load and applicable portions of other loads listed below. So, may mga conditions pangina. So, the condition 1, in storage, if ang imong building is naka-storage, kag warehouse occupancies, kung naka-warehouse occupancies ng imong building, a minimum of 25% the floor live load shall be applicable. 25% sa imong floor live load. So need mo pa na ipangitaon ang iyang live load based sa NECP minimum load design requirements. So para kuhaon mong ilang load, so 25% na yun sa floor live load shall be applicable. I-need mo na i-add sa imong weight. Next, the condition number 2, where a partition load is used in the floor design, a total of not less than 0.5 kN per square meter shall be included. So kung may partition load mo na ginagamit sa inyong floor design, may a load of not less than 0.5 shall be included sa imong floor story. Example, 3 of ganay. Tapos, kung imong building is may mga permanent equipment, a total weight of permanent equipment shall be included. Example, nara kita di portal frame nga factory ang imong gamit. So naka-factory ang imong building. So para sa weight sa second floor mo, kag third for example, sa third floor mo is meron ka di equipment niya naka-install permanent na daan. So paon mo ni ang iyang weight. Pagtapos, ang weight niya ni i-add mo sa total weight sang imo W para sa third floor. Ang weight ng imo third floor. Okay? So, total weight of the permanent equipment shall be included. The same, may partition load di sa imong second floor, load of not less than 0.5 kN shall be included. So, para naman sa storage and warehouse occupancies, sa minimum of 25% of the live load shall be applicable. Yan. Ano ang mga buildings na mayara permanent equipment ako?
Example, imo mga hospital kag mga factories. Ra. Okay, next. So, diri ma-determine mera pa kita different types of static analysis procedure. So first, mera kita simplified static. The simplified static lateral force procedure set forth in section 28511 may be used for the following structures na may category 4 or 5. Whereas ang buildings of any occupancy including single family dwellings not more than 3 stories in height, excluding basement that use light frame construction. So other buildings not more than 2 stories in height, excluding basement. So ari gamiton mo nga analysis ang simplified static. Pero kita sa mga undergraduate pa lang, gamiton naton ang static. The static lateral force procedure, ari siya, in section 208.5 may be used for the following structures. All structures regular or irregular in occupancy categories 4 or 5 in seismic zone 2. Regular structures under 75 meter in height and with lateral force resistance provided by systems listed in these tables. Imo to mga structural system. Irregular structures of not more than 5 stories or 20 meters in height. Lateral structures having a flexible upper portion supported on a rigid lower portion where both portions of the structure considered separately can be classified as being regular. So the average story thickness of the lower portion is at least 10 knives. So tara, usahan nila lang. Check ko na kung nag-record yun man. Record. Balik kita. Kung may static kita, may makita dynamic. So para sa dynamic, need na nato niya sa mga computer apps. So the dynamic lateral force procedure of section 208.5.3 structures 75 meter or more in height except as permitted by section 208.482 item 1. Structure sabi ko, so hindi na ko di mag base diri. So since need mo niya sa computer niya, so bayan dala na. Tapos ang pumera ka fourth procedure which is ang alternative procedures. So alternative lateral force procedures using national analysis based on well-established principles of mechanics may be used in the lieu of those prescribed in this provision. So mera kita seismic isolation. So seismic isolation, energy dissipation and damping systems may be used in the analysis and design of structures when approved by the building official and when special detailing is used to provide results equivalent to those obtained by the use of conventional structural system. So, sa ato niya pag-design sa inyong building, di lang kita ma-focus sa static analysis or static lateral force procedure of section 208.5. Imo niya pinaka-focus kay magamit nato, makagamit lang kita mga formulas diri. So, bayan na lang nato ng dynamic, bayan na lang nato ng simplified static kag seismic isolation. Next. Ma-design na kita sang aton niya base shear. So, determine base shear. Paano ma-determine ng aton niya base shear? So, B o base shear V is equals to the quantity of CS times W ang imo nga effective weight. Where ang CS mo can be computed by the spectral acceleration times the times importance factor over response modification factor ari siya. So, amo ni nga value man ang V equals to CSW is mayara sila din. Responding ang mga values muni. Una ang design base shear mo. So design base shear. The total design base shear in a given direction shall be determined from the following equation. Whereas ang imo nga total design base shear is equal sa imo nga values ng imo nga CV times I, di ba? Sa atong kagina may arak ta mga values sa CV. CV times the imo nga importance factor over the response modification factor over T. Ang T mo ni gali is period ni siya. Natawag natin ni siyang as period. So, ano ang mga values ng T? Karon, i-determine nato na kag times na iya nga overall effective weight. Tapos, sige. The total design base shear need not exceed the following. Dapat ang imo nga value nga ni dapat hindi maglapaw sa imo nga base shear diri. Okay? The total design base shear need not exceed the following sa mga values. Whereas ang V mo shall equals sa 2.5 CA I R W not. Dapat hindi siya mag-exceed, hindi siya mag-1. Kung hindi mag-exceed means maximum ni siya. Natawag natin siya nga maximum base shear.
Ari ang aton nga design base year, maximum nato ni dapat hindi siya ang value nga sang B nga ni dapat hindi siya maglapaw sa value diri. Okay? Kag tapos kung may maximum kita may ginatawag man kita na minimum. So the total design base year shall not be less than the following. So the B times the 0.11 CAIW. So di ba may mga values kita dito sa CA naton sa pag-determine naton. So the total design base year shall not be less than the following. So, minimum. Dapat ang value nga ni sa imong mga design base year, total design base year is hindi magamay sa muni nga value mo. Next, for seismic zone 4, the total design base year also not be less than the following. Kung imong nga building siya sa seismic zone 4, so need mo man ni i-compute amo nga quantity. Whereas dapat ang value sa imong total design base year hindi magamay diri. The total base year shall be not or shall also not be less than the following. Hindi siya magamay para diri. Okay? Okay, sige. So, nga nag 2.5 CAD kag 0.11. So, diri na nagalay ang imo nga mga computation. So, kita nyo din yung 2.5 CA, amo na ang pinaka-maximum nga spectral acceleration. So, kung i-substitute mo yung 2.5 diri sa value nga ni, is maka-come up kita sa formula nga 2.5 CAI times W over R. The same man, kung sa CA mo, muna ang minimum mo. Hindi ka dapat maglapaw, ma-determine mo ni kung pila ni ang iya nga. Ma-determine mo ni ang 0.11 CAIW. So, although hindi mo naman na need na i-analyze kit, diri ka na lang base sa imo nga apat ibilog nga formulas ni holy formulas mo. Whereas, limuton ko, ang V mo ni, total design base year, hindi siya maglapaw diri. Hindi siya maglapaw diri. Kaysa sa B mo ni, hindi siya maggamay diri. Kung sa seismic zone 4 ka, ang B mo ni, dapat hindi magkula or magamay sa value. Ini shall not also be less than the following muni nga values. Okay. Paano kung kita ng T? Sige. Para ma-compute ang T, mayroon kita duwa ka method. Whereas ang approximate per use of vibration. So, for all buildings, the value T may be approximated from the following equation. Period or T equals to Ct times Hn raised to 3 over 4. Whereas ang mga Ct is muna siya may value kita. Ct is equal to 0.0853 for steel moment resisting frames, 0.0731 para ang imong kwan is reinforced concrete moment resisting frames, and the centrally braced frames. Ang Ct mo man is equal sa 0.0488 for all other buildings. Ano ning imong Hn? Ang Hn mo muna yung overall height sang imong building. So, what to use as the height above the base building? What if may hara ka sa basement? Din mo i-consider ang HN mo or ang diri ni HN. So, dapat sa pag-compute ng HN niya ni, dapat ang imo nga kuan yung value dira isalin sa ground kadto sa overall o pinakataas nga height sa mga building. So, when in doubt, use the lower value of HN kay reasonable na siya ari. Need naton gamay na ni dapat. So, sa duwa nga ni, muni atong nga gamiton. Ari hindi lang. Okay? So, alternatively, the value of CT for structures with concrete or masonry shear walls, kung may shear walls yung mga masonry shear walls, CT may be taken as 0.740 divided by the square root sa imong AC. Kung anong AC mo is the summation of the effective area times the 0.2 plus dE over Hn squared. The value of dE over Hn used in equation 208-13 shall not exceed 0.9. So, ang ari nga value ni is need not to be exceed 0.9. So, kung may A kita, meron kita man method B, which is ang method B mo ni is mas complicated na siya gawa. So, the fundamental period T or period T may be calculated using the structural properties and the formational characteristics of the resisting elements in a properly substantiated analysis. So, the fundamental period T may be computed by using the following equation. This T equals to the 2 pi times ang iya nga quantity nga ni. Where ang T na dapat na makuha mo ni is less than sa 1.3 nga T nga ginagamit mo sa pag-solve diri. So, ang T naman ni dapat 1.4. So, ang muni nga method is hindi siya recommendable. Hindi siya recommendable. Okay, always dapat ang imong parameters is dapat ang T nga ma-solve mo diri is dapat less than sa 1.3 nga value diri. So amo ni man ang gyapon mag-govern. So
Pero sa inyo calculations, sa inyo nga plates, so dapat ang T mo is muna dapat. Okay? Next. Oh. Kadto naman kita sa vertical distribution of forces. So, supposed to be may ara kita di isa ka portal frame. Which is ang height sa imong H1 or lin sa ground floor pa to second floor, H2 ground floor to third floor, H3 third floor to fourth floor, H4 fourth floor to fifth floor, kag and go and so on. Ara. So fx and so on. So level 1 sa imo sa H1 dapat ang mga level is equals to 1 para sa force 1 mo. So the vertical distribution of forces. So the total force shall be distributed over the height of the building, height of the structure in conformance with equations 2.8.15, 2.8.16, and 2.8.17 in the absence of a more rigorous procedure. So, ang base shear yun is equals, kita nyo ng base shear gani. Ang base shear nga is ga-act always sa dalom, sa ground, sa ngato ni building. Whereas, FT plus ang values ang isa kag isa nga ni. Tanatan equal na dapat sa imong nga V. So, values ang F1, values ang F2, F3, F4, F5 is dapat equal sa imong nga V plus ang FT mo ni. So, kung nakita nyo, ang values ng F1, F2 is samtang gapasaka siya force, mas gadako ang aton niya lateral force dira para sa earthquake. So, which means, the concentrated force Ft at the top, ari sang Ft nga ni, which is in addition to Fm, sa muni, shall be determined from the equation niya muni. Whereas ang Ft mo is equal sa 0.07 period times the imo nga B. Ano na siya? May ara na siya conditions with the value of T used for the purpose of calculating Ft shall be the period. Ang value sang T shall be the period that corresponds with the design base shear as computed using the equation 208.4. So, dapat ang Ft mo need not exceed sa imong 1/4 ang imong B and may be considered as 0 if ang T mo, ang period T mo na compute diri, ang T mo B is na compute diri, ang T mo D is 0.7 and below or less than, ang imong Ft is considered as 0. 0 na siya. Kung ang imong T is 0.7 and less. So the remaining portion of the base shear shall be distributed over the height of the structure including level at a certain level according to the following equation. Fx equals to V minus Ft, the weight of that that story times the height of that story. Overall sa summation sa imong story samtang kapababaw ka. So karon sa imong example, karon ng example ta, mas ma-identify nyo ni ang muni nga mas analyze or mas mas ma-appreciate nyo ang formulas na ri. Okay, hapos lang siya, although hapos lang siya. So at this level designated as X, the force Fx shall be applied over the area of the building in accordance with the mass distribution at that level. Structural displacement and design seismic forces shall be calculated as the effect force of forces Fx and Ft applied at appropriate levels above the base. So, para siya. Karon. So next. Okay, sige. Dili lang kita na guru.